Dwi'n newydd gael goosebumps. What a beautiful. Helo pawb, a chroeso nôl i'n sianel PopT. A gesiwch pwy sy'n efo fi. Siwmai! Sean Gorn! O'n i'n meddwl bod chdi wedi mynd Sean Gorn. Siwmai, meddwl chi. So, da ni yma yn yr sioe golau yma yn Bute Park Caerdydd, iawn. Ydyn. Be arall sy'n cael chdi fewn i'r mwyd Nadoligaidd mwy na goleuadau neis? Beautiful. Mae PopT di roi her iddyn ni iawn, so maen nhw di roi rhestr o stwff Nadoligaidd, tasgau Nadoligaidd iddyn ni gwblhau, a da ni'n mynd i trio cwblhau mor gymaint a phosib ohonyn nhw, iawn? Iawn. Dyna ni sens? Ie. Reit, Leo. Y peth cyntaf ar y rhestr ydy hot chocolate. Y peth cyntaf ar y rhestr ydy cael siocled poeth. Dwi'n i roi blas. Ti jyst yn dywyllwch. New siawn. Dwi'n meddwl na hwn di'r ffordd. Mae hwnna music bach neis yma, does? Ddim very Nadoligaidd no. Dim yn Nadoligaidd, ond yn disgo, Ond yn iaidd, vibe. iawn. Leo, pam bod o'n deud peidiwch â deffro Delilah? Pwy di Delilah? Ai, Delilah ydi. O na! Ti'n meddwl bod Delilah yn draig? Well, yeah. O, iawn! Ti di spoilio'r magic o'n do. Drychwch faint mor brydferth mae'r castell yn edrych heno. Waw. A ti'n gwybod, just Delilah yn cysgu tu allan y castell. What? Dwi'n methu dod dros y goleuadau yma. Mae'n really hudolus. Mae'n really... A Ti'n ti'n gwybod fel- be? Dwi'n teimlo mor Nadoligaidd yma. Fel, mae o jyst yn teimlad mor fel pryd ti'n blentyn o Nadolig. That's special. Mae Dwi'n hyn... meddwl am gair arall o special. Na, mae hynna yn special. Dwi eisiau crio, Leo, mae'n lyflu. Waw! Dwi eisiau bod blentyn eto. Anyway. Waw. Leo, mae hynna'n ticio ni off y list, gweld tân go iawn. Cynheswch ni. Cynhysa fi. Ylwch brydferth. Waw. Swn i'n galw hyn yn tân go iawn? Ie. Cos mae yna tân go iawn yma na. Dwi'n newydd gael goosebumps. What a beautiful. Oh my. Wow. Marshmallows! Reit, ti'n mynd postio nhw? Wrth gwrs. Yum! Ia? 10 allan o 10? 10 allan o 10. O, yli chdi? Drwch ar hwn. Waw! Na ti goedan. So hwnna ddim yn ffitio yn stafell i weld. Mae hwnna lot gwell na un TV da. Diolch yn neud fi edrych yn drwg. Dim tinsel. Yna goes da. Wel, Leo, nes ti fwynhau? O, do. Joio mas draw. Nes i really enjoyo hwnna. Ie. Oedd o mor lyflu a just mor... teimladwy. Neu chdi yn barod o Nadolig. Bendant. Fi yn yr ysbryd nawr. Ia. Barod i Nadolig. Barod am yr anregion. Yde, barod o Sean Corn. Wrth gwrs. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y fideo yma. A gadewch ni wybod os ydych chi'n gweld mwy o'r hen Leo. Boi bach da, di hwn chi. Tan y tro nesa. Ta-ta! Nadolig llawen! Nadolig llawen! Ta!